Joto no lamchak sao, Rajani Khupo channel di khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, joto suh zaga boing boing ching yo Kaubru no khna ye naisao tongnai rao no ang ma sirimo khe bo se. Khna yo khe Kaubru Bible maimo sal se. Kaubru Bible maimo bai chung kma chuh ha, bo no se chung khna na. Bangma brouh Kaubru no bera ye being ni kau lasing lasing ye sanai rao chung salaipai ye thanng ha. Jan jani choungmo dei kheno kau sa ye thanng ha. Are pho, tini ye chung Kaubru joto suh sa ye snung ye tongmo. Pauphi nang pho Kaubru no chung bera ye khuidei khuidei khuiphi ye, Kaubru no uchih ha chung sa ye snung ye, tini yo bo Bible tongmo bai se chung Kaubru no sapai ye tong ou. Bangma brouh taoh phano Kaubru no samai ya khe ongnai rao chung tong ou. Sa ha hing khe 100% ni bsing yo 80% uaingsa kau, khe tre gboing ni kau dalao ye sa ou. Are bo ye, tini yo chung Kaubru maimo bai bo joto suh Kaubru sanai 80% ba 90% chung sanai hing khe Kaubru chung brekhe sanai, brekhe mainai. Tini yo chung si ou Bible wo gbangma Kaubru chini tong ou. Boro wo chung snung lamaimo keha Kaubru kauthai gbangma maya khe ye tuisa ye tongmo keha khaha khe Isor ni kauthai se. Are bo ye khnai yo le joto Bru ongnai rao le, je Christian tongnai Bru rao le, khnai yo le Kaubru Bible maimo sal no palaolai nai se. Are bo joto no pa ma saingphi ou, khnai yo le Kaubru Bible maimo sal palao nai khe ye. Mami hing khe, bo Kaubru Bible maimo pho bari khe khokchima se, je translate khenaiha nching yo, je Kaubru bai tuikhouhnaiha nching yo, bari khe khokchimo, kaya chuhya, dugu kosla, uana, kahmo, bo tuikhouh thing yo, bini thing yo bari khe tong ou. Mami hing khe, Kaubru Bible asuh khe ye chini baoh panda wo rangzag se. Betha khe dam, sing bai khe ye mrouhma khe paila ni hing pho ake ni kauthai rao no chung mai ya. Himba bo Kaubru Bible wo khe kaumung kaham kaham, kauthai mayama khe ye kauthai gbangma chini thing yo tongruh mbaoh ye. Abo dei no tini yo chung Kaubru sapai ye tong ou, Kaubru snungpai ye tong ou. Ang sani mchu ou, mami hing khe, dormo ni kau no phano ang samo ni ong ya, Christian ni khaoh bai suhmo ni kau phano ong ya. Kaubru je taoh kha taoh wo tai skal wo Kaubru chari ye samai ya ong tongnai rao ni baoh panda wo le, tini yo bo Bible no pore khe nrang 100 ni bsing yo 50%, 60% le Kaubru samai nai hing ye ma choung ou. Mami hing khe, chung sasa joto se Kaubru kropai ye thanng ha, lama hing kropai ye thanng ha, Kaubru sarung ya ongpai ye thanng ha. Are pho tini yo chung Bible ching yo khe ye Kaubru sarung yagnaima khe lama chung nuhphi ou. Abo dei khe ye Kaubru Bible maimo sal khnai yo khe chung joto Christian rao le palao nai hing ye asa ou, akhe pal phano saing ou. Mami hing khe, tini yo chini bo Kaubru Bible tuikhlainaiha Reverend Achu S K Msa, bung bai khe ye Isor bai khe tho yag ye bung no phaing ri yagmo bai khe tini jora pho kraoh kaham tong ye, chung palao maimo rao, bo somoi no, bo jora no naisao ye chung maimo rao, bo siklauma chung thoi ya bahchapaimo se ong ha kauma khe. Ma mi hing khe, asuh chini kau damnang damnang, mane seingnang seingnang, kau kaham kaham, boro wo chung kau houhgra, boro wo chung snung lanma rao tong ou. Chung si ya, chung samai ya ong thanaima kau pho no tong ou. Abo dei khe ye bosuh bung hor sal thuslai ya, cháslai ya, chánai somoi cháslai ya, being bla tongthao cháthao khe tongnai tongslai ya khe ye, bo Kaubru Bible no smai kta bai smai kcham no bung saohthaihmo bai khe ye, bo baihkhouh ye maimo. Are bo ye khnai yo le chung joto Christian rao denomination chung juda juda mondoli wo tongpai pho, juda juda chung mthoh wo tongpai pho, Kaubru maimo sal. Abo dei bai se tini yo, chung Kaubru saing ya naima, mma ni kau no chung hamyagmo ma khe ye chini thing souhphaimo rao khe ye chung nuhphi ou. Are bo ye joto Christian rao no chung khnai ni sal no kthar khe ye Kaubru Bible maimo sal hing ye chung joto palao nai. Bo video ni ching yo pa saing ou, akhe je siya khorang no pho no ma siri phi ou. Khakchang ha, tini yo bo ang nrao no sa ye khnarimo, nrao joto mchi mai khna hing ye ma choung ou. Khakchang ha, tre video ta mai soh nai ni baoh panda wo buskang wo Rajaha ni Khupo channel bai khe nang krung ye tong di.